Ñe'ẽtéva jurugua. Verbos orales. Techapyrã. Karu, guata, guapy, puka, hayhu. Ejemplos, Comer, caminar, sentarse, reír, amar. Ñe'ẽtéva tĩgua. Verbos nasales. Techapyrã. Ñeno, pu'ã, ma'ẽ, ñe'ẽ, ĩ. Ejemplo, acostarse, levantarse, mirar, hablar, estar. Ñe'ẽtéva tĩgua mosusũ. Conjugación de verbos nasales. Che ama'ẽ. Nde rema'ẽ. Ha'e oma'ẽ. Conjugación de verbo nasal. Yo miro, tú miras, él mira. Ñande ñama'ẽ. Ore roma'ẽ. Nosotros miramos. Peẽ pema'ẽ. Pende pema'ẽ. Vosotros miráis. Ha'ekuéra oma'ẽ. Ellos miran. Ombohai José Ramón Fretes, omoñe'ẽ Roberto Benjamín Candia.